Kolomga kapan takokte bukuk song tinini chini salsani analysis tinini salsani nayi share tromung hai ka share mongo kapani mare kissing song chung tinini hai salbrum no chini o panda salsani analysis panda song jago norok ni bagai sing o panda wo salbrum no chini haste wo ungai thangmani chini haste wo bom hai ro pati mung pati kha tai bomo bisir kok ma kotor hai ba breaking news ungjak tai bomo bisik jenggal ungjak omonatiye jeng tinini o daily ungya phano salsani analysis o jeng koglam salayo khaponi mare kiching songbai oba haikhlaino tinibo angnok ni biskango ang sakbai thang bipul tai khaponi mare kiching song jeng tini nangkokmani kaitham je nangkokmani topic hai ka panena tubui faika khaponi mare kiching song tini chini haktoni bagai shobak khlailangnai chini des chini haktoni bagai shobak khlaiei sakni langmano ari langnai chini sengkrak neta subhash chandra bose ni tini asaima sal tini baibo phil rasa noiba haikaba 125 BC ungkha tini bai 125 BC ungkha bin asaimani sal tini no kitingai chin haste chitai hayung gonangai haktor gonangai palaijago tini ne o bini asaima salo obo haikhlaino yang Delhi haste ni India Gate chini India Gate buskango khlai haktor hapang haikaba haktoni montri bokrok Narendra Modi ni yapri na harma bai tini ni sarik jorao khlai India Gate buskango chini sengkrak neta Subhash Chandra Bose ni bini mangthongno berajaka ba phiokjaka ba rijaka tini ni salobono bini hologram mungoi o mangthong rijaka o mangthong nini kwbangma bisi tongphano mung sanglak oro nung nini kwbangma nuktuino nugui manai nini 3D ba 4K rogo nungma haiklai nung srai nugui manai hakjal tokti phano tini ni salo haktoni montri bokrok Narendra Modi tai kwbangma Home Minister Amit Shah tei kwbangma montri mondol akorok thangai tini ni salo sarik chanja jorao thangai haktoni sengkrak netai Subhash Chandra Bose ni bini hologram no phiogori jaka khaponi mare kiching song tini ni salo haste hayung gonangai palaimani nukjagai tongo nini juta bedek ni bukhaktei nini NGOs ungkha nini political organization ungkha kwbangma nini office habanok nini school room nok rok bebak ni bukhaktino tini ni salo palaijagoi tongo nini sengkrak netai Subhash Chandra Bose ni asaima salo khaponi mare kiching song tini ni hai salo je chini haktoni bagai shobak khlailangnai tai chungno tongkusang toninani bagai wansuklangnai chini haktorno digital samnani wansuklangnai netai Subhash Chandra freedom fighter bo ni je tini ni hai salogo bini kwbangma kokthairok bini mukumurok bini laibumarok nung ano thuiridi chungnono tongthokrinai ba nono tongkusang toninai rokni salakmani tini ni salorogo bini asaima salorugui kwbangma thairogo palaijago khaponi mare kiching song chung kwbangma bini mangthong rogo berajak nogo nini rungnok nini kwbangma college rungnok chikon rogo bini mungoi obo hai rungnok rok khulukjago ba phiokjago obo hai khlaino tini ni salo bini asaimani salo kitingai haktoni montri bokrok Narendra Modi bini mangthongno hologram khlaiei a thayo swnambui tini ni sarik sanjajoro phiogoi rijakmani nukjaka khaponi mare kiching song lai thangnai kwbangma bisi rombui obo hai kwbangma hapang rogo khawai thangka kwbangma hapang rogo tongoi thangka phiaba haktoni bagai choba khlailangnai haktoni bagai wansuklangnai rokni bagai wansukya kwbang kok hinui mano phiaba tabuk truk nukjagoi tongo nini haktor hapang nini haste hapang rokni kwbangma tuidul mungbai tabuk truk slaijagoi tongmani phaidai chung tabuk mangpilnai nelenai khnailai kogrok ये जिंदगी है कौम की तू कौम पे लुटाए जा
बहुत बहुत धन्यवाद। ये जिंदगी है कौम की तू कौम पे लुटाए जा कदम कदम बढ़ाए जा खुशी के गीत गाए जा ये जिंदगी है कौम की तू कौम पे लुटाए जा बहुत बहुत धन्यवाद। खाबने मारे किजिं सं नुगिमान खना तिनि निचिन o mangfliwo खाबने मारे किजिं song जों अबा हाइख्लाइनो जों सालब्रम न तिनि हाइ o panda चिनि सालचान एनालाइसिस panda o ननि बसकांगो कोक्टमा तुइ फाइनै कोक्टमा कतो रंनो तुइ फाइनै फिया तिनि नांकोक माने टपिक रंनो न जों तिनि ननि बसकांगो तुइ फाइका पहिलानो जों नाइलेखा चिनि हाक्तनि बागै चबा खलायलांनाय सेंक्राक नेताजी सुभाष चंद्र बोसनि बिनि आसाइमा सालो निनि इंडिया गेट बसकांगो खलाय बिनि हलोग्राम संसा जाकमानि बिनि मांग थंनो ताबुक बिनि o मांग थंरंनो गोबां मानिनि हाक्टरनि गोबां मा काउन्ट्रिनि फायै इंडिया गेट बसकांगो मांगफलि हाइकाबा फुटु रगो बुजाक फाइकां कांके बिनि मांगफलि कासानाय अब हाइख्लाइनो बिनि मुंनो जों तिबो फिरजागै थांनाय हाइकनो जों सिनिजांनाय तिबो इंडिया सिटिजेननि खामानि मारे किजिं सं अबक्लनो कारिबो जों तिनिनि नांकुक मानिरगो थांलायनाय जे तिनिनि कोरोना बसुक मानजाखा तै बसुक जरतै तिनिनि पॉजिटिविटी रेट ओंखा तै कोरोनानि बसुक जरतै ताबुक मांगबारि उइटं खामानि मारे किजिं सं जों नुगै मानो ताबुक त्रुक त्रुक त्रिपुरा हास्तेव कोरोना बेमक आखारि तंमा बाय कोरोनानि कताल वेरिएंट निनि ओमिक्रॉन वेरिएंट बारि उइटंमा बाय हास्तेव नाइट कर्फ्यू रिजाक हरनि दामचार ताम हाइकबा निनि हरनि 8 PM नि सिमि अब हाइख्लाइनो चिनि हास्तेनि गोबांमा निनि बखास्तेनि अब हाति हाइकबा फालनक रग बसकां रग खलाय खलबजाक निनि बानिया खलबजाक रग नगो तिनिनि जे कोरोना अपडेट बेलायनो नांकुक माने तिनि गांके मिया साल थांनाय रगखाय गोबां कुक बारि मानि पजिटिव नुगजागो फिया तिनि गांके गोबां कुक कोरोना नो मेसिनै हाबै फाइमानि नुगजाखा खापनि मार किचिं सं जों अरक कक्तमा गाहाम हिनि मानो तामनि हिमाबा तिनि हाइ सालो तिनि चिनि भारत हाक्टनि सेंक्रा नेता सुभाष चंद्र बोसनि आसाइमा साल अबनो कितिंगिनो ता तिनि हाइ सालबो गोबां कुक निनि कोरोना नो मेसिनै गप्लाय इन फाइमानि नुगजाखा फिया तिनि सालो एकदम बेलायनो कम हिनि मानो तिनि 557 हाइ बरक तिनि पजिटिव मानजाखा तिनि कक्ति साल 23 January सालो तिनि लास्ट 24 आवर कोरोना मानजाखा तिनि हास्तेव 557 बरक हेबा खामानि मार किजिं सं तिनिंखा सेंग्रां नेता सुभाष चंद्र बोसनि आसाइमा साल अबनो किथिंगै ताबुक नुगजागै दङ स्राय स्राय बिनि आसाइमा साल कथारनो तिनिनि बो गोबां कुक तिरप्रा हास्तेव जे कोरोना मेसेनै गप्लाय इंमानि निनि रिकभारि इंमानि तिनि रिकभारि इंखा 600 नि साइ गोबां बरक तिनि कोरोना मेसेन निवै साकबाय थांबै नगो किफिलि थांगा खामानि मार किजिं सं अबनो कारै तिनि पजिटिविटी रेट जे तिनि मिया रगो 11.1% अब हाइरक तंमानि फिया तिनि गांके निनि पजिटिविटी रेट कमिउइ थांगा बा किसाउइ थांगा तिनि 7.99 तिनि पजिटिविटी रेट खामानि मार किजिं सं फियाबा तिनि थैगा चिन हास्तेव बेबागै खरक बुरै हाइकबा बरक 4 जना बरक थैगा खामानि मार किजिं सं जों तिनि एकदम पाइथाकदिगि थांनाय तिनि वेस्ट त्रिपुरा हाइकबा वेस्ट हांकर तिनि मानजाखा 189 बरक तिनि पजिटिव मानजाखा निनि सिपाहि जला हांकर 29 निनि खोवाइ हांकर 16 गुमति हांकर 14 साउथ त्रिपुराव 82 दालाय हांकर 65 उनागुति हांकर 77 नॉर्थ त्रिपुराव 59 फिया तिनि कम हिनै मानो किसा हिनै मानो तिनि
kom beleno kisakuk khenungjaga khabani mara kijingchong tabuk srai wan chugui mano tabuk o jora phairogo tabuk sung positivity rate komi ui tangma bai jeng tebo phatrago tang kholai di agina tabuk tinini haike jeng maintain khama thangnai hayang kalai jeng financial lockdown ungui mano khabani mara kijingchong tabuk je jeng maintain khai tangma haino jeng financial maintain khai ma tongnai hayang kalai lockdown ungnan chance tongo lockdown ungnani kok hangkai nini gobangkok positivity rate manjakai gobangkok positive borok manjakai corona hai hingklai positivity rate manjaknai no khabani mara kijingchong total tabuk suk joratui chini hasteo belai gobang no positivity ni je recover ngai phaimani tabuk jora 88,557 borok tini suk jora positivity ni je bangchui phaiga ba corona no mesani phaiga tabuk hain hayang salaifinai chini hangkor chini gobangmani ni district rogo je corona manjakmani bo district ko bisi manjakukha salbromna jeng nugui mano nini west hangkoro gobangkuk manjago 189 nini sipahi jola hangkoro manjago 29 khoi hangkoro khabani mara kijingchong tini je corona update dok belaino nangkuk mani salbrum musugo bahai klai noni buskango corona update logo chini salchani analysis chini ko khorang ni bisingti klai obahai klai no chungno choyawoi salbrum logo hi tongni financial sukti bo nangkuk mani no tubui phainai khabani mara kijingchong jing tabo phainai salogo phainai nong ni buskango gobangkuk nangkuk mani rok tubui phainai tini chini west hangkoro gobangkuk manjang mani corona positivity rate bo bari hui tongo tabuk tini phiaba kom haigaba kisa kukha tini 7.99% positivity rate ni tini mari khabani mari ke jingso tini joton se gobang kuk manjang mani ni west hangkoro tabuk jeng chini paithak ni panadigi thangnai tini ni salo je hasteo salbrumno nini hakton chini hasteni mantri bokrok gobangma thairogo je nukjagoi tongmani chini hasteni মন্ত্রী অকরা বিরল কুমার দেবনি ইমাং হাস্তেনো নেশা মুক্ত হাইকাবা ফেকজানাय মানি গ্रै ख्लायै ফিরি ख्लायनानै ইমাং नंमानि जों सावै मानो खाबने मारगि जिंसं हास्तेओ बीजेपी आईपीएफ ति हाबां फाइमानि सिमी 2018 नो ताबुक सुकजरा 4 year running ना नाय तंगो अबनि बिसिंगो नुकजाखा हापांगो कताल फाइमानि बाय हापांगो कताल हापां खामानि बाय गोबांमा थाइरगो निनि अबहाय obahai khlai gobangma thairogo je manjagoi tongmani nini fek janai manui gaja haikaba sidi rok manjagoi tongmani bo nukjagoi tongo salbrum no hasteo yang khayang manjagoi tongo nini nini obahai fek janai mani haikaba sidi nini brown sugar nini gobangma dal bidal fek janai manui phiaba sini hastini mantri okra biplop kumar debni imang je hasteno chin triprao nesha mukto khlainani haikaba chini oha phekjana manai bai kubului tongnai sikla rokno sijaoi sosaoi tubonani kaham lamao phya tabuk nugui mano khapani mara kichingchong tabuk hasteni montrokra biplop kumar debni imang truk kuplung ngui tongmani bini saktarma baino tabuk gobangma bokhaste haika gobangma subdivision ni naimthang SDPO rok gobangma saitogui nini gobangma kami amsaya habui rutugui dongso haika ba obohai nini phekjanai manui nini gaja nini sidi no buphangrok tangphaijaman bo nukjagoi tongo tini inshala kainei thai yo nini gaja haika nini sidi romani nukjakha kaise thayokai package langmani manjakha tekese thayo hongkangke nini sidi buphang nini kaijagno tamphaijakha khapni mare kichingchong jeng nugui mano salbrumno kubuni thairogo manjagya phano nini telemra bukhasteni SDPO Sunasoron Jomatiani Tuidul Mumbai manjagoi tongo hasteo salbrumno nini phekjanai manai salai salrogobo
sugi hampana 1 crore ni slai kubang rok nini hatio rang marni kubang manjak mani ro sung nukha obo haiklai no tini ni salabo nini phung a siri haikaba phung ni tam jorabo tini Netaji Subhash Chandra Bose ni hasaima salno kitingoi borok tini nini bormura hatai kotorni hai boriwo thangoi borok traffic naimthang tei SDPO akorok thangoi chatroi naikha kaisa khungsa malkhungko borok chatroi naikha yagulo chatroi nai malkhung bisingo manjakha kwbang ko gaja o gaja ungya hampano 3 lakhs ni silai kwbang gaja tini manjakha nini o hatai kotorni ubo hai bari amsayo khapani mara kichingchong obono karibo yang nini hatai kotorni haino hai hatai kotorni korelung amsai bisingo khlaiye nini tinkani charkani hai gaja hai kaba sidi kaijak bufang ungui tongmani no tamphai mani nukjakha tabuk sungui mano kwbangma khapani mara kichingchong tini ni hai sallogo je tini tai salai saltam kano chini republic sal chini haktor buni yakni yokmani sal nobono kitingoi chini haste haktor kwbangma loi jiboi tongo phiaba tini ni hai jora rogo nukjago tabuk je chini naimthang rokbo chini haste ni montrokra Biplop Kumar Dev ni kokno khnaoi haikaba poitu sawoi tabuk borok truk borok ni yapri naharoi je haste no naimthang rok tebo drugs free haikaba phekjana mani kri khainani imang sanamani nukjagoi tongo khabani mara kichingchong obo haikhlaino tini ni salabo nini yang telemura bukhasteo manjakmani nukjakha tini kokti sal khabani mara kichingchong phungni jorao te yang agor rajakhora gulani simi thangthani telemura bukhastini haibari amsayo haino hai manjak fika gaja haikaba siddi a malkhung West Bengal hasteni Tripurani simi thangoi tongmani West Bengal hasteo thang tongmani phiaba koktamani bisintamti kasipeke phia o malkhung ngangkai West Bengal hasteni phiaba tinini hai kokti sal phung jorao koktamani bisingtui je obo naimthang rongni thanio thangoi sogoima bai naimthang on the spot thangoi sogoi borni salbrum chartor mohagan chartroi tinini gaja haikaba sidi phekjane mani hasteni tlangi tongmani manjakmani nukjakha phia tabuk kwbangma kami amchai rogo om haike koksi chamung kasai tongo nini sinai nungnai rok jodi si nini telemra bukhastini SDPO Sonachoran Jomatini yagokhai abo hai phan tongoi bo tini kasui manu hungklai kubuni nini Champanagar nini Jirania abo hai PS ni SDPO ba abo hai naimthang roke tangai kasui manya nei hastini montrokra Biplop Kumar Dev ni imang chini nesa mukto sramnani phia oro nukjagai tongo gana gini samung sitra tangnai baksa hasteno tebo tongkosang tonia khlainai lukurokno abo hai phekjana mani bai baniya thungnai lukurokni langma bai baniya thungnai borokni langma bai thungma rok nukjagai tongo khabani mara kichingchong phiaba tabuk nukjagai tongo je kwbang kok manjakmani no lai thangnai salogo nukjago telemra bukhastini Sonachoran Jomatia SDPO bini tuidulma mo bisik manjagoi tongo khabani mara kichingchong bo obono kitinggono lai thangnai sal haikaba lai thangnai nini hatio tini hasteo Tripura Police naimthang rokni bukhaktui Police Week khaithanio bo nini borom ganang SDPO Sonachoran Jomatia no borom yafarjangmani bo nukjakha bono borom riwoi kwbang kok obo hai bono saklaimani bo nukjakha nini Tripura Police naimthangni ojama haikaba Naikol Phang IPS BS Yadav bo sakbai thang bono push khlaiye bono saklaiye rimani bo nukjakha khabani mara kichingchong obo hai khlaino tabukti bo phainai salo chini dophao simiya obo haike sak no jung kubui police kubui obo haike mungsa blackmail nini obo haike mungsa kebeng mungkre khlaiye samung botang tangai thangka hangklai phainai salo jungtebo kuching pohor nesa mukto ungui manai chini hasteo obono hinino khaklai phaile jung tabo kokhnai neleno kisa bini kogrokno স্যার আজকে আপনাদের অভিযানের মুখোমুখি কিছু আজকে অন্যান্য দিনের মতোই নেশার বিরুদ্ধে অভিযান হিসাবে আজকে বড়মুড়া রেঞ্জের মধ্যে আমাদের কাছে
কাছে গোপন খবর আছে যে ওই এলাকাতে গাঁজা গাছ প্রচুর আছে। যথারীতি আমরা এই তেলিয়ামুড়ার পিএসআই প্রেমজিৎ রয় আর 71 ব্যাটালিয়নের সিআরপিএফ নিয়ে ওই এরিয়াতে যাই। তখন দেখা যায় যে গাছগুলি প্রায় ম্যাচিউর হয়ে গেছে, অনেকটি কেটে শুকানো অবস্থায় পেয়েছে। যথারীতি আমরা গাছ আছে সেগুলি কেটে এবং যেগুলি শুকানো আছে সবগুলি একসাথে করে সেখানে পুড়ে অন দ্য স্পট ডিস্ট্রয় করে। কতগুলো গাছ কাটে বাগান কাটা হয়েছে এখানে? বাগান প্রায় 2.5 কাঠের মতো জায়গা আছে, আর সংখ্যাত হয়ে প্রায় 2000-এর মতো গাঁজা গাছ হবে, যার আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় 3 লাখের উপরে। থ্যাংক ইউ। খাবারে মারাকি জিংসং নুগিমান kana chini tini ni kaitham nangkuk mani topic hai pandawo tini puilano nailekha chini haktoni senkrak Netaji Subhash Chandra Bose ni asaima salo haktoni montri bokrok Narendra Modi tei bini bodolni kwbangma adong hai ka naikol phang akorok thangoi tini ni salo Delhi hasteni India Gate bwskango khlai Netaji Subhash Chandra Bose ni bini mangthokno phiogoi mani ketal khlai abo kwbangma light ni digital ni bisingti khlai abo nugui manai abo hai nugui manai je oron tongto tuino nung nuhur tong man haksal tongto tuino nuhur nai abo hologram mungui hologram bai khlai sanamjak songjak khatini ni o Netaji Subhash Chandra Bose ni asaima salo bini obono laibuma tini ni salo sanamjaka phia chung orok tabok kwbangma sungmung kasajak lai thangnai kwbangma sarkar thangmani jorogobo mungsa abo hai ke borom rimani nugjagya phia tabuk haktoro nini Kendra Sarkaro BJP hapang tomabai obo haike truk yapri nahar jagai tong kwbangma laibumar nahar jagai tong honoi oboni yagalo chung saima laika khabani mare kichingsong tini ni salo corona ni akarei tongmani busuk jorti tini sik jorati bareui tong khabani mare kichingsong chung haino hai saphinai tabuk suk jora tini je corona ni mang nukjagai tongmarok belai no kirima singsangai tongo phia tini khai nini 7.99% positivity rating thangka phiaba miani sallogo skani sallogo 11 high nini 10% ese kwbang positivity rate tongmani phia tini tabuk truk komi tongo obo hai khlaino tibo chung sakno mesen nani bagai nini corona no mesen nani bagai chung sakno ready ma tongnai tiar ma tongnai chung salcha kplai engnai chung salcha agini tongthok sathok nini chini kuchung Tripura chini naithok Tripura no chung kipilei manphinai khayo khabane mare kijingsong jotona nogo tona nangnai tei kwbang kuk khlai nini sagnai bedengni bwkhaktai saklaijak nini naimathangni bwkhaktai saklaijak rider no chung manui masoli lainai haikai chung nini kwbang kuk ne nini obahai corona ni awareness rok khlaijak nai aboni yagulo chung paithago tini kwbang kuk je tini ni hai salogo tini 23 January tini ni hai salogo Sidi haikao gaja phekjak nai manui tam phaijak mani ba romjak mani bundukjak khabani mare kijingsong oba haikhlaino tini kwbang kuk salbrom no oba haikhlai manjagi tongkangke chini haste tibo nesha mukto free ungnai chini haste ni montrokra Bilokumar Dev ni imang bebon kuplungnai khabani mare kijingsong oba haikhlaino jotono chung logi marinai oba hai nesha mukto khlaithaniwo tabuk nog bisingo oba haike chung kebo mokol kana ngai ba mokol non nugui bo nug yangai tongka angkangke sisana nangnai nini nesha muktono ning chung phekjane manai no kri khlai chung sakno oba haike kra khlai ma tonine hayang khlai langma mungsa kring tane tabuk nugjago obono kitingai kamiam chairago kwbangma heroin hai tablet hai nini drugs hai heroin oba hai phekjane mani rok jamani rok oboni bagaino belaiwana ma habjak chini thinani athokiri rok phainai salo tebo chung thinangni chini generation ni athokiri rok no chung rung phurungriwoi chini thinang no chung saranani nangnai phiaba tabuk nugjagai tongo kamiam chairago truk sigla rok sak no obo hai phekjane mani be bed ogoi langma rok choi tongmani obono karibo phiaba khabani mare kijingsong chung sak chung drugs rok obo hai phekjane mani be kobloi thangka hangklai nung nini buma bufa nini nok nukhung nono nasingui tongo tabuk bo nung kipili phaijadi khabani mare kijingsong chini panda salchan analysis ro chung obo hai khlaino tebo nangkok mani kok rok no chung tui noroi baksa kok lamo salainai tini ni panda amsung jortun nongnai angmai baksa salbrum no oba haike choioi tongni khabani mare kijingsong tini hai salchan analysis pandawo ang noroi baksa oba haike laino tongnai sakbai thang bipul jotono horkam te hambai